Адӕмон фронты уӕнгтӕ рацыдысты радон рейд. Ацы хатт федтой сывӕллӕтты фӕзтӕ Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ фылдӕр хай сты заууат уавӕры. Спортивон гӕрзтӕ, сӕстытӕ, астӕумӕ кӕрдӕг ӕмӕ броны кӕритӕ. Активисттӕ ӕппӕт аиппытӕ дӕр сӕхимӕ фӕнысан кодтой, фӕсидтысты горӕты администрацимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы хъеллаугӕнӕн афтид йӕ бакастӕй дӕр тасы фтауы. Уӕдӕ йӕ куы сцырен кӕнай, уӕд та фыдбылызӕй дӕр тӕссаг у. Уымӕ гӕсгӕ сабитӕ ам иунӕг никуы вӕййынц. Аиппытӕ ӕрмӕст херымӕ ӕрхӕссӕн нӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сывӕллӕтты фӕздомӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Зӕгъӕм, лӕппутӕ футболӕй хъазынц брондӕттӕм хӕстӕг. Ватутины номыл уынджы фӕндзай фӕндзӕм хӕдзары сабитӕ бирӕ ис, фӕлӕ сын сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынмӕ та ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Когда дождь бывает, здесь вообще непроходимо. Вода постоянно течет. С улицы все сюда затекает. Здесь мы вот понасыпали, чтобы ямки были. Все дождь смыл. Двор вообще не, для игры не был непригожий. Надо туда что-то завести, щебенку или что-нибудь, чтобы разровнять и настил какой-то сделать, чтобы дети могли играть. Уӕдӕ Шмулевичы номыл уынджы сывӕллӕтты фӕз дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй. Адӕмон фронты эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй конструкцитӕ рагӕй сты заууат уавӕры, ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. На качелях вот такого типа обязательно должны быть установлены поручни, и вот здесь должна быть такое устройство, которое смягчает вот удар об землю. Вот с одной стороны еще сохранилось, но здесь полностью этого всего нет. Вот на этом снаряде детям качаться нельзя. Ам сывӕллӕттӕн фыдбылызӕй тӕссаг у алыран дӕр. Хъеллаугӕнӕнты фарсмӕ карз нозт афтид ӕвгтӕ ӕмӕ бырон, калд хъӕдӕрмӕгӕй зынынц сгӕзӕгӕлтӕ. Если ребенок придет сюда, вот не удержится от соблазна зайти вот там что-нибудь интересное для себя поискать. И вот эти гвозди могут очень легко вонзиться им в ноги. Басгӕрсты иу пунктмӕ Терчы былгӕрӕттӕ ӕмӕ апарахат сты спортӕй архайынӕн сывӕллӕтты фӕзтӕ, зӕххыл тыд сӕрмагонд гарз алӕбырдтытӕ. Дӕ къӕхты бынмӕ куы нӕ кӕсай, уӕд дзы размӕ бахауӕн дӕр ис. Тренажертӕ нал бӕззынц, кӕнӕ рӕстӕджы аххосӕй, кӕнӕ та адӕймаджы къухӕй. Хӕстӕг дзы иу быроны контейнер дӕр нӕй. Ам йӕ рӕстӕг чи ӕрвиты, уыдон ууыл нӕ сагъӕс кӕнынц, бырон бынаты ныууадзынц. Баскетболӕй хъазынӕн фӕзы быру та йӕхӕдӕг фыдбылызы хос у. Очередной раз приходится констатировать, что мало самой постройки. Очень важно потом надлежащее содержание этих объектов, чтобы они были в первую очередь безопасны. И вот ни один из объектов, которых мы сегодня посетили, не удовлетворяет всем требованиям безопасности. Тем более они со временем ужесточаются, меняются. Ӕппӕт аиппытӕ президенты змӕлды минӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты горӕты администрацимӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ма бахастой иу хъӕппӕрис – фӕзты уавӕрӕн дзуапдӕттӕг снысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсӕнадон архайджытӕ рахастой фӕнд республикон бюджетӕй сабиты фӕзтӕ дарынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр рахай кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр. Ирыстоны хабӕрттӕ.